ʻoutou tō te mau motu, tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na mai tātou te fārereiraʻa i teie pō, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻIa au te pū faʻatere o te mau douanier mai te ʻāvaʻe ʻēperēra tae mai te ʻāvaʻe mē 2025 ʻia ʻāmuihia 500 kiro cocaïne tei haruhia mai te pae Pātitifā i rotopū Huara i te fenua Taratoni e ʻo Pōrīnetia. ʻUa haʻamata te mau hiʻopoʻaraʻa māʻona i te fenua nei, e arataʻiraʻa teie a te pū hiʻopoʻaraʻa tūʻaro nō te ao nei. ʻUa mana hoʻi te ture i te ʻāvaʻe Tītemā. E aha te faʻatureraʻa nō te hiʻopoʻaraʻa i te hōʻē māʻona, pāhonoraʻa mai roto mai te taote Charles Tetaria, tā tātou manihini i teie pō. Tere atoʻa tātou i tupu aʻe i te pae Tuhaʻa Pae mā, manaʻo māuruuru ʻore tō te feiā rāvaʻai i te faʻaotiraʻa ravehia e te peretiteni hau fenua, ʻoia hoʻi te haʻamauraʻa i te ārea pāruru nō te taiʻaraʻa, niʻa i te faito 15 maire. Tē faʻahanahana nei tō Raʻiātea i te 80raʻa o te matahiti o te ʻoire nō Uturoa, ʻoire pū teie nō te pae Raromataʻi mā, ʻo tei haʻamauhia i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te tenerara De Gaulle. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, fāriʻi atoʻa mai tātou i tō mātou pāpaʻi veʻa ia Heimanumanu Tehei, nō te tātara mai i te faʻanahoraʻa TNTV Plus, faʻanahoraʻa ʻāpī teie o tā ʻoutou ʻāfata teata. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua manuia te mau tītorotororaʻa a te mau douanier, inaha hoʻi, e hau i te 500 kiro puehu cocaïne tei haruhia mai i te pae o te moana Pātitifā, e mau rāʻau taʻero teie, ʻo tei tāpunihia i roto i te mau ʻāfata ʻāuri, tāpeʻa mai rā tātou i te fenua nei, 142 kiro cocaïne tei haruhia mai. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Herehau Teariki. Mai te ʻāvaʻe ʻēperēra, i haʻamata ai te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i te hiʻopoʻa haere i te mau ʻāfata ʻāuri tei tere nā niʻa i te mau pahī. I te fenua nei, 142 kiro rāʻau taʻero cocaïne tei haruhia. Rāʻau taʻero hunahia i roto i te hōʻē ʻāfata ʻāuri faʻatoʻetoʻeraʻa, ʻāhiri e tā te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i ʻite, i te fenua ʻAuteraria teie mau rāʻau taʻero e hope ai i te tāpihoʻo haerehia. E i muri iho, ʻua faʻaara rātou i te mau pū mūtoʻi ʻōtiʻa nō Pātitifā taʻatoʻa. E maoti teie mau faʻaararaʻa, ʻua ʻitehia, 67 kiro rāʻau taʻero i te fenua Taratoni. Hunahia i roto atoʻa i te hōʻē ʻāfata ʻāuri faʻatoʻetoʻeraʻa. Nō pahī e piti teie pāheruhia ai te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, e faʻaineine rā i te tere i te fenua ʻAuteraria. E i te ʻoire nō Melbourne i te fenua ʻAuteraria, ʻua faʻanaho atoʻa te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa. 300 kiro rāʻau taʻero cocaïne tei haruhia. ʻIa ʻāmuihia te taʻatoʻa o te mau pāheruraʻa i ravehia, hau te 500 kiro rāʻau taʻero cocaïne i haruhia nā roto i te moana Pātitifā. I te mau hepetoma i muri nei, nō te aro o te tāpihoʻoraʻa o te rāʻau taʻero cocaïne, e ʻūʻana atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i roto ia Pātitifā. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou, mai te ʻāvaʻe Tītemā i maʻiri, ʻua mana te faʻatureraʻa nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau māʻona e faʻaʻohipa nei i te mau rāʻau haʻapūai tino, faʻanahoraʻa ravehia ʻia au te mau faʻaueraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa māʻona nō Farāni, ʻaita i maoro aʻe nei, ʻua ravehia teie mau hiʻopoʻaraʻa i roto i te hōʻē tataʻuraʻa hoe vaʻa, e i te hōʻē haʻutiraʻa tuʻepōpō atoʻa. Nā niʻa i te arataʻiraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa māʻona nō te ao nei, e ono mau tiʻa tihepuhia i te fenua nei, rātou tei rave i teie mau tītorotororaʻa. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a Naya Bennett e ʻo Désiré Teivao. ʻUa maere te ʻāmuitahiraʻa tuʻepōpō nō Tahiti i te pō mahana pae ra, i te haʻutiraʻa a te fana i Moea Central, te taeraʻa mai hōʻē tiʻa i mua i te tahua tuʻepōpō e tāna mau ʻāfata. ʻAita i mau tātou vau, mea ʻia taiʻo ra te mea, te pāpaʻi i niʻa i tōna piriaro, AFLD, ʻaita, ʻo tā hoʻi vau haere mai rātou nō te hiʻopoʻaraʻa. Nehenehe parau ʻua tae tātou i te hōʻē faito teitei, roto i te mau hiʻopoʻaraʻa. ʻUa mātau ʻana te mau pupu équipe nationale, ʻia reo ana ʻoe te mau tataʻuraʻa ia FIFA, ʻaore rā te OFC, tē vai ra hoʻi te mau hiʻopoʻaraʻa. Teie nei, e ʻohipa maitaʻi, nō te faʻaineine tā tātou mau feiā tuʻe, ʻia tae te hōʻē faito teitei. E ono atoʻa rā tiʻa, taote utuutu maʻi ānei tei māʻiti manahia e te pūʻaroraʻa nō Farāni i te mau rāʻau ʻōpanihia i faʻaʻohipa e te mau māʻona nō te haʻapūai ia rātou. Te hepetoma maʻiri ʻua ʻāpeʻe ʻoia i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa ʻite i niʻa i te huru raveraʻa, e te mahana pae e te mahana māʻa maʻiri, ʻua tono roa hia rātou i niʻa e piti tataʻuraʻa nō te faʻatupu roa i te hiʻopoʻaraʻa. ʻĀvaʻe Māti ra te faʻanahoraʻa starter antidopage te haʻamataraʻa, ʻua faʻahitihia nā te tārena o te ʻohiparaʻa, e ʻua haʻapāpū mātou i te ʻāvaʻe Tetepa te mau hiʻopoʻaraʻa mātāmua e haʻamata ai. Terā rā, mai te ʻāvaʻe nō Māti ra, teie faʻanahoraʻa te faʻaʻohiparaʻahia, e ʻua riro te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia ei faʻaineineraʻa. Mai te peu e faʻaauraʻa teie i rotopū i te hau fenua e te pūʻaroraʻa nō Farāni, mea pāpū e tiʻamāraʻa tō teie mau tiʻa i niʻa i tā rātou raveraʻa. E raveraʻa pāpū teie mai te mau hiʻopoʻaraʻa atoʻa, te mau tītorotororaʻa mai te haʻamataraʻa, tae atu i te mau faʻaotiraʻa e roaʻa mai i te hopeʻa i Farāni. Nā te pūʻaroraʻa nō Farāni anaʻe e tiʻaʻau i te reira, ʻaita tā mātou e tā tō te hau fenua, nā rātou anaʻe e tiʻaʻau e hōroʻa i te mau faʻaueraʻa i teie mau tiʻa. Nā roto i teie faʻanahoraʻa e teie rāveʻa ʻāpī, tē tītauhia e faʻatupu 150 mau hiʻopoʻaraʻa i te matahiti hōʻē i te fenua nei. Nō te hōʻē haʻamāuʻaraʻa, nūmerahia i niʻa i te faito 8 mirioni farāne. Te faʻautuʻaraʻa i te mau māʻona i hahi, e ʻere roa atu teie te fā mātāmua o teie faʻanahoraʻa, te haʻamāramaramaraʻa rā, te faʻatupuraʻa i te hōʻē tūʻaro mā, e te mea ʻaifaito nō te taʻatoʻa, terā te fā mātāmua. E nō te mau māʻona ānei, taʻata faʻaineine, ʻāmuitahiraʻa, ʻua faʻataʻa te faʻatereraʻa o te uʻi ʻāpī e te tūʻaro i te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa i niʻa i tāna tahua natirara. Terā, e nō te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa i niʻa i teie faʻatureraʻa, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Charles Tetaria, te taote hiʻopoʻa. ʻIa ora na taote. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, ʻua hiti mahuta vetahi mau tāʻatiraʻa, teie mahana tē vai ra teie hiʻopoʻaraʻa i te mau māʻona, e aha te taʻaʻēraʻa i roto i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te tino o te māʻona, nō te parau nō te rāʻau taʻeroa nei, ʻaore ia te rāʻau haʻapūai tino. Nō haʻapāpū nō te pae nō te taʻeroraʻa, nehenehe e parau e toru taʻeroraʻa i te tino o te taʻata, ʻoia ia te taʻero mātāmua, e parau tāua drogue, ʻeiaha paʻi tāua e parau e rāʻau taʻero, nehenehe e parau e taoʻa taʻero, nō te mea e ʻere te rāʻau nō te rapaʻau iā ʻoe. Te piti, nehenehe e parau e hōpūai, nā roto i te reo farāni, dopant, te reira mea ʻōpuahia nei e ʻaro nō te pae nō te tūʻaro. E te rāʻau taʻero, terā mau rāʻau ia e hōroʻahia i te fare maʻi, e hōroʻahia nā tātou, nō te rapaʻau iā tātou. E taʻero ʻōna, nō te mea ʻua hau te mea, te faito i hōroʻahia mai, reira e taʻero ai. E hoʻi mai tāua i te pae nō te hōpūai, dopant, e ʻere nō teie nei te faʻaotiraʻahia, mea, pauroa mau heiva pātitifa, mai te haʻamataraʻa mai, i ʻō nei hoʻi rā i Tahiti nei, matahiti 95, 95, ʻua haʻamauhia i ʻō nei te mea, te hiʻopoʻaraʻa te mau māʻona, nō te pae nō te, mea, nō te hōpūai. Nāʻu i rave e hōʻē taote nō Farāni mai, nā māua e rave i terā faʻanahoraʻa. Mea nāfea e rave na, e ravehia te mau māʻona atoʻa tei ʻōpuahia e hiʻopoʻa, te mau taime atoʻa, te pae tūʻaroraʻa, reira ʻōna e ravehia ai, e te tātarahia, tātara-noa-hia te ʻōmaha, tātarahia te ʻōmaha, e muri iho hāponohia e Farāni, nā Farāni e hiʻopoʻa e mai te mea, tē vai ra te mau mea, dopant i roto iāna, e faʻaʻitehia mai ē, ʻua mea, ʻua rave ʻōna i terā mau rāʻau, e pae nō te utuʻa, e faʻaʻorehia i tāna utuʻa. Mea nehenehe ānei e ʻiti atoʻahia te toto? Mea varavara e ravehia te toto. Mea te ʻōmaha nō te ravehia. Tō te mea, i teie nei, mea, pātia noa i te taʻata, te mea, i niʻa iāna, mea i tōna fāriʻi. Nō reira, rave-noa-hia te ʻōmaha. Teie nei, ʻia hiʻohia e fāriʻi mai ʻo Pōrīnetia, e fāriʻi tātou i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa i te matahiti 2027, te tumu atoʻa paʻi ia i faʻaineinehia ra tātou, tō tātou mau māʻona, i te parau nō teie mau hiʻopoʻaraʻa. Te reira te ʻupu e ravehia i teie mau mahana, ʻoia ia nō te faʻaineineraʻa ia tātou. Manaʻo e, ʻua ʻōpua-ʻē-na-hia, teie nei ʻua tae mai mau tiʻa nō te rave i terā ʻohipa, nō te haʻamārama mai ia tātou, nā tātou e haʻapaʻo mai teie nei i muri mai. E aha te mau utuʻa, ʻia ʻōfati te māʻona i te ture? Mau utuʻa, nō te pae nō te tūʻaro, faʻaʻorehia tā ʻoe ʻore, tā ʻoe mea, tā ʻoe rē, Mea rahi tā ʻoe ʻohipa, mea, hou pūai i rave, nehenehe e faʻaʻore pauroa-hia tā ʻoe mau tiʻaraʻa, mai terā mau tiʻaraʻa tahito tā ʻoe rave, nehenehe e faʻaʻore-atoʻa-hia. E tē vai ra te utuʻa nō te pae ʻau nō te tūʻaro, tē vai atoʻa ra te tūʻaro nō te pae ʻau nō te haʻavā ia. Teie nei te tahi atoʻa uiraʻa nāʻu ia ʻoe, Taote, tē faʻahitihia ra te parau nō te rahiraʻa o te taime e hiʻopoʻahia te mau māʻona, ʻua ravehia te mau rāʻau faʻaitoito, te mau taoʻa faʻaitoitoraʻa tino, nō te mea rā, ʻaita te mau māʻona i ʻite pāpū e aha te mau taoʻa e vai nei i roto i teie mau taoʻa haʻapūai tino, hōpoʻai, mai tā ʻoe parau, teie mahana, tē hoʻohia ra hoʻi te tahi pae i roto i te mau fare hoʻoraʻa rāʻau. Mea tano ānei e faʻature atoʻa terā? ʻUa ʻite ʻoe, mea, ʻia hiʻopoʻa anaʻe ʻoe nō te pae ʻau nō te hōpoʻai, ʻaita e parau ra, mea ʻua maʻihia ʻoe, ʻaita, mea, ʻua faʻataʻa te ture ʻeiaha e rave, ʻeiaha hoʻi e rave. Nō te aha? Nō te mea, nō te pae ʻau nō te tūʻaro, i rave ʻoe te mau rāʻau haʻapūai, nehenehe e parau, roto i te tītiʻauraʻa, ʻua hau ia tō ʻoe pūai nō te pōtiʻa. Nō reira, te ture faʻataʻa i terā, ʻia faʻatītiʻaro anaʻe tātou, hōʻē ā faʻatītiʻaroraʻa, ʻaita e rave te rāʻau nō te mea, nō te haʻapūai ia ʻoe. Tē taʻa atu ra. Māuruuru maitaʻi Taote nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe i teie pō, i te parau nō te faʻatureraʻa i te hiʻopoʻaraʻa i te mau māʻona. Māuruuru maitaʻi te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa. Terā hoʻi, haere roa tātou i Pari, muri aʻe te matararaʻa mai i te tāpura pūʻohuraʻa a te tōmite tītorotororaʻa nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i te mau pātitifa, ʻua faʻaʻite te tepute tiʻamāraʻa ia Mereana Red-Arbelo i tōna manaʻo ʻia haʻavitiviti te hau nui i tātarahapa nō te huaʻai i muri mai. Teie mai tōna manaʻo ʻo tei uiuihia e Pascal Galopin, hurihia mai nō tātou e Rarahu Mahaʻa. Oui, c'est... Mea faufaʻa nō te uʻi ʻāpī e te mau tamariʻi e ʻite i te ʻohipa i tupu i Pōrīnetia nei. Tē anihia nei ʻia faʻatura e ʻia tātarahapa te hau farāni, inaha hoʻi ʻua ravehia te tahi mau hape e ʻua haʻavare-atoʻa-hia i te nūnaʻa māʻohi i terā ra tau. Nō reira, mea faufaʻa e tātarahapa, pēneiaʻe e hoʻi mai te tiʻaturiraʻa nā mua roa i rotopū i te nūnaʻa iho nō Pōrīnetia, nō te mea ʻua tāfifi vetahi i niʻa i teie tumu parau, e i muri mai, ʻia hoʻi atoʻa mai te tiʻaturiraʻa i rotopū ia Pōrīnetia e te hau farāni. Tē tiʻaturi nei au e auraro te hau nui i te mau faʻaueraʻa, e ʻia ʻāpeʻehia te reira nō te tōmite tītorotororaʻa a te mau ʻiriti ture e hiʻopoʻa mai te mātou i te tereraʻa ʻohipa. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, tere roa tātou i te pae Tuhaʻa Pae mā, tē tiʻa atoʻa mai nei te feiā rāvaʻai nō Tupuaʻi, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i te faʻaotiraʻa a te peretiteni Moetai Brotherson e haʻamau i te ārea pārururaʻa nō te taiʻaraʻa i te faito 15 maire, nō te feiā taiʻa nō Tupuaʻi, mea tiʻa e fārerei faʻahou i te hau fenua nō te tuatāpapa i te reira. Haʻapāpūraʻa Naya Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa a Samuel Ravatua Smith. Hiti Mahuta te feiā rāvaʻai nō Tupuaʻi i te faʻaroʻoraʻa ē, e fāriʻihia te mau pahī rāvaʻai e piri roa mai i te 15 maire i te fenua nō te tautai. Nō rātou faʻaotiraʻa teie e ʻore i tūʻati ra, i niʻa i te mau fārereiraʻa i tupu, nā muri i te faʻatereraʻa o te moana, i te faʻatereraʻa o te arutai mareva. Inaha, ʻua ani na rātou ē ʻia tuʻuhia taua faito i niʻa i te 50 maire. ʻIa tūraʻi-anaʻe-hia terā 50 maire i rāpae, e nehenehe ia tā mai Rimatara e haere roa i Raivavae, hōʻē ārea moana i vaiihohia nō te mau feiā taiʻa nō te fenua, nō te mau feiā taiʻa nō Tuhaʻa Pae. ʻAita ia te mau feiā rāvaʻai nō Tahiti e ō faʻahou mai i roto terā ārea, e te manaʻo ra ia mātou, e maitaʻi riʻi mai ia terā te faufaʻa e vai mai i te pae o tō mātou fenua. Nō te feiā rāvaʻai nō Tupuaʻi, ʻaita rātou e faʻaturahia ra, hau roa atu varavara noa atu ra te iʻa, te auraʻa tītauhia rātou e tere ātea atu ā nō te tautai. E tē faʻahiti atoʻa nei rātou te taʻaʻēraʻa i rotopū i te mau poti marara, e faʻaʻohipa noa e maha tae atu pae matau nō te tautai, ʻāreʻa te mau pahī rāvaʻai, tei niʻa ia i te faito 1500 haere atu ai. Matahiti maʻiri aʻe nei, paere, te mau mahana, ārea toʻetoʻe. Nehenehe mātou haere hora 6, hora 9, hoʻi nei mai, 15, 20 paere. Teie nei, haere ʻoe hora 6, hora 9, hape nei, ʻaita e roaʻa hōʻē paere. I reira nō tātou i te mau ʻāʻahi, tē haere noa atu ra suʻaraʻa. Iāʻu nei, e nehenehe poti rarahi roa tōʻu, mea haere tō terā mau faito 50 maire. Tē vai ra hoʻi te mahana, nō te aha, ʻua ʻite ʻoutou. Noa atu teie mau faʻaotiraʻa tano ʻore, ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa e topa ra, inaha tē tītau faʻahou nei rātou i te hōʻē fārereiraʻa e te mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua e te peretiteni Moetai Brotherson, tae noa atu i te mau ʻona pahi rāvaʻai, nō te faʻatītīʻaifaro i teie fifi. Terā hei faʻahaʻamanaʻoraʻa e faʻaotiraʻa ʻo tei faʻaarahia ana e te peretiteni hau fenua i roto i te rururaʻa UNOC i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni, e i reira, ʻua faʻahiti atoʻahia te parau o te mauhaʻa pūveʻiveʻiraʻa a te fare maʻi nō Taʻaone, ʻo tei piʻihia te SWAC, e faʻanahoraʻa ʻōmuahia i Porapora 20 matahiti i teie nei, here hau te ariki i niʻa i te mau hōhoʻa a Emma Arnaud. Mai te matahiti 2022 ra, tō te fare maʻi nō Taʻaone e faʻaʻohipa ra i te hōʻē mātini piʻihia te SWAC nō te faʻatoʻetoʻe i te mau piha. Faʻanahoraʻa haruharuhia nō raro mai i te toʻetoʻe o te miti e 900 mētera i te hohonuraʻa. Une compétence. ʻUa ʻimi ʻo Pōrīnetia Farāni i te tahi mau rāveʻa pāpū nō te tāmauraʻa, te ʻatuʻaturaʻa e te faʻaʻohiparaʻa i te mau āua pape. Nō reira, e tiʻa e parau tei mua rātou i te pae o te ʻaravihi, nō te parau o te mau rāveʻa ʻāpī, e i te pae atoʻa o te haʻaputuraʻa uira. I te mau matahiti i muri, e tiʻa e manaʻo, e haʻapurarahia teie ʻaravihi nā roto i te ao nei, rave rahi mau tītauraʻa. Savoir-faire dans d'autres régions du monde. E maoti teie faʻanahoraʻa, ʻua topa roa te haʻamauʻaraʻa i te pae nō te uira i te fare maʻi. 300 mirioni farāni tei haʻaputuhia i te mau matahiti atoʻa. I teie mahana, ʻua riro teie faʻanahoraʻa SWAC e rāveʻa nō te faʻaiti i te mau haʻamauʻaraʻa i te pae o te mau ito. Tuhaʻa ʻohipa e anaanataehia ra te mau fenua nō rāpae. Il y a plusieurs demandes. Il y a à la fois des acteurs. I te fenua Morito, mea rau te mau hōtēra rarahi mai te Beachcomber e te hōtēra luxe. E i te fenua Purupone, tē vai ra te tauraʻa manureva atoʻa. Nō reira, pēneiaʻe e ʻōpuahia ʻia hāmani e pae faʻanahoraʻa mai te SWAC ra te huru, nō te haʻapūveʻiveʻi i te mau hōtēra e te tauraʻa manureva. Rassemblerait des hôtels, mais il y a également l'aéroport. I muri mai i teie rururaʻa UNOC 3, tē tiʻaturihia ra, e tuatāpapa faʻahouhia te tahi atu mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, nō te haʻamaitaʻi atu ā i te parau nō te pārururaʻa i te moana. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i Raʻiātea i teie nei, teie te 80raʻa o te matahiti, ʻa haʻamauhia ai te ʻoire nō Uturoa, faʻaotiraʻa ravehia e te tenerara a De Gaulle i te 18 nō tiunu, 1945 ra, tōna auraʻa ia, Uturoa, te pitiraʻa ia o te ʻoire tahito roa aʻe nō Pōrīnetia, ʻoire pū atoʻa hoʻi teie nō te pae raro mataʻi, ʻo tā Jessica Doucet e faʻatiʻa mai ia tātou. ʻUa riro te 18 nō tiunu, 1945, ei mahana o te piʻiraʻa o te raʻatira rahi De Gaulle, nō te nūnaʻa ra nō Uturoa, ʻo te mahana ia nō te haʻamauraʻa o te ʻoire. ʻUa faʻahanahana te huiraʻatira, mai te feiā ʻāpī, e tae noa atu i te feiā paʻari, i te 80raʻa o te ʻāʻamu o te ʻoire, te mau nuʻuraʻa i au i te arataʻiraʻa o nā tāvana e pae i amo mai i te tiʻaraʻa. Tāʻu hinaʻaro e vaiiho, e nehenehe faʻahaere tō tātou mau ʻōpuaraʻa i mua, haʻatāpae, e nō te taʻatoʻaraʻa. E nehenehe nō Uturoa anaʻe, nō Raʻiātea, e nō Raro Mataʻi taʻatoʻa. Mai te peu e maitaʻi Uturoa, maitaʻi atoʻa e taʻatoʻaraʻa. Marcel Tixier, Mate Hart, Sylviane Teruatea, hau roa atu ra, Philip Brotherson, te metua tāne o te tāvana i teie mahana, 39 matahiti tei paepaeraʻa mai i te ʻoire. Te manaʻo ra, tē ʻoaʻoa nei tō ʻoe metua tāne? Manaʻo nei vau, terā rā, nā te huiraʻatira e faʻaoti, e putapū hoʻi tāʻau, nō te mea roto terā 80 matahiti ʻōna faʻatere i te ʻoire, 40, nāna i. I ʻō nei atoʻa tē haʻamauraʻahia te mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua, te uāhu tīpaeraʻa pahī, te hōʻē tauraʻa manureva, te fare maʻi, te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua riro ʻo Uturoa ei ʻoire pū nō Raro Mataʻi. Teie te vāhi mātāmua roa o tō tātou nei oraraʻa manahune, te mau mahana atoʻa, tāpapa hoʻi te huiraʻatira nā mua roa, te ʻoire, te fare ʻoire, e te mau tāvana e faʻatere ra i te mau ʻoire. ʻEiaha tō tātou i te parauraʻa, ʻo Uturoa ʻoire pū teie o te mau ʻoire nō Raro Mataʻi nei, e tāʻu atoʻa ia e teʻoteʻo nei i teie nei mahana. Tē hinaʻaro nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ʻia haʻafaufaʻa atu ā te ʻoire nā roto i te paturaʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau purōmu, tumu parau e tuatāpapahia i roto i te putuputuraʻa te faʻatereraʻa hou i teie hepetoma i muri nei i Uturoa. Terā, e hau tātou ʻa taʻa ʻē roa i teie roto atoʻa o Tino TV, te faʻahanahanaraʻa i te 25raʻa o tōna matahiti, mai tei faʻaarahia atu i Napo nei, tē nuʻu nei te mau faʻanahoraʻa. Tāpeʻa mai rā tātou te parau o te faʻanahoraʻa TNTV Plus, tā tātou e tuatāpapa mai, nā muri hoʻi ia i tō mātou nei pāpaʻi veʻa ia Heimanu Manutahi, tei tāpapa roa mai teie veʻa, Heimanu, ʻo ʻoe teie e faʻaineine nei ia teie tumu parau nā tātou, e aha te vāhi ʻāpī ʻo tei ʻitehia i roto i teie faʻanahoraʻa? E ʻia ora na Vaitiare, nō te pāhono tiʻa atu i tā ʻoe uiraʻa, e faʻanahoraʻa ʻāpī teie tei haʻamauhia i tā tātou nei ʻāfata teata, nō te haʻapurororaʻa i te mau parau ʻāpī, tōna auraʻa, e mau rāveʻa ʻāpī anaʻe e ʻitehia ra, te parau ia tāpeʻa-noa-hia te parau nō te veʻa, te parau o te tūʻaro, te mau mātuturaʻa manaʻo atoʻa, e tē vai atoʻa ra te mau hōhoʻa taʻa ʻē, ʻo tei tāpeʻahia mai i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī. Nō te mea, ʻite mai tāua, e rave rahi tō tāua huiraʻatira e faʻaʻohipa nei i te mau rāveʻa natirara, i manaʻo ai te faʻatereraʻa o tā tātou ʻāfata teata, e haʻamau taʻa ʻē roa i te hōʻē tahua natirara, tōna auraʻa, nehenehe tō tāua nūnaʻa e fānaʻo i teie rāveʻa natirara, noa atu e tei roto teie pāpā i te ʻāfaʻa, ʻaore rā teitei ʻoia, nehenehe tāna e fānaʻo i teie tahua natirara. E hau roa atu nō te 25raʻa ia o te matahiti o tā tātou ʻāfata teata, ʻeiaha tāua e huna nō te mea i teie hopeʻa ʻāvaʻe e tupu ai teie ʻōroʻa o tā tātou ʻāfata teata i manaʻo atoʻa ai e faʻaʻano atu ai te mau rāveʻa a Tino TV. E faʻahoperaʻa, e nehenehe tō tāua nūnaʻa e fānaʻo i teie mau paru ai, i teie mau rāveʻa maoti tā rātou nei niuniu ʻāfaʻifaʻi parau, tae noa atu i tā rātou mau mātini, nā ʻō tāua i te parau roro uira i te fare ānai, tae noa atu i tā rātou ʻāfata teata. E nō te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, nehenehe tā rātou e patapata i niʻa i nā rēni natirara e piti. Nō reira, nō ʻoutou e hoa here mā, ʻua haʻafaufaʻa mai tā tātou nei ʻāfata teata i teie nei tahua natirara, nō ʻoutou, nō nā matahiti e haerehia atu nei. Māuruuru maitaʻi Heimanu Manutahi nō teie mau haʻapāpūraʻa tarahoma, niʻa atoʻa i teie tumu parau o tā mātou e haʻamāuruuru nei te pupu i haʻa mai, niʻa i te tāpura ʻohipa, ʻoia hoʻi te pupu arataʻihia nei e Laurence Liao. Nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou roto maʻa taime iti. Tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.